Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, радионан истээччилэр, дьэ эфиргэ Time Out спортивнай биэрии уонна ыытааччы Ньукулай Бэстиинэп. Бүгүн мин үллэйбэ көмөлөһөхтөр режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдан. Дьэ, биэрибит бастакы чааһыгар биһиги кикбоксинг туһунан кэпсиэхпит, чуолаан биһиги аатырбыт бу кикбоксиҥҥа үс төгүллээх аан дойду чемпиона Иннокентий Васильевич Макаров кэриэһигэр ыытыллыбыт бастакы оҕолорго республика күрэхтэһиитин туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэ бу өрөбүллэргэ наһаа үчүгэйдик үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллынна. Ол туһунан дьэ биһиэхэ кэпсиэхтэрэ бу федерация толорооччу дириэктэрэ кини бу Иннокентий Васильевич однокурснига Слепцов Николай Владимирович кэлэн олорор уонна кикбоксиҥҥа Саха Республикатын улахан дьоҥҥо сүрүн тренера Андрей Васильевич Алексеев кэлэн олорор. Оҕолорго республика кикбоксиҥҥа сүрүн тренера Уйусхан Анатольевич Барашков кэлэн олорор уонна Иннокентий Васильевич Макаров бииргэ төрөөбүт кинити бииргэ төрөөбүт Ольга Васильевна Калмакова кэлэн олорор. Онон бүгүн биэрибит бастакы аҥаарыгар дьэ Иннокентий Васильевич Макаров туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэ, бастакы тылы Николайга биэриэм. Николай Владимировичка бу күрэхтэһии холобур тэриллэригэр ким күүс-көмө буоллай, төһө үчүгэй күрэхтэһии аастай? Үтүө күнүнэн убастабыллаах радио истээччилэрэ, көрөөччүлэрэ, бу тохсунньу ый отут олунньу ый бастакы күннэригэр бу Макаров Иннокентий Васильевич биэһин сааһын олунньу бастакы күнүгэр туолбута. Онно сибээстээн биһиги бу кикбоксинг федерацията туруорсаммыт уонна спорт министерствота өйөөн оҕолорго Саха Республикатын күрэхтэһиитин икки көрүҥҥэ ыыттыбыт. Онно уопсайа 143 кыттааччы биэс улуустан уонна Дьокуускай куораттан элбэх хамаандалар кэлэн кытыннылар. Манна оттон түгэнинэн туһанаммын ханнык баар тэрээһин иһин биир спонсордартан, меценаттартан тутуллар. Оннуттан бу төрөөбүт улууһа Томпо улууһа, Мэҥэ Алдан нэһилиэгэ, Өлүөхүмэ улууһун дьаһалтата, Токо нэһилиэгэ уонна биир дойдулаахтара бииргэ үөрэммит оҕолоро, аймахтара күүс-көмө буолан наһаа үчүгэй күрэхтэһии буолан ааста. Төһө элбэх киһи кытыннай? 143 143. Бу күрэхтэһии былаана Саха Республикатын сүүмэрдиир күрэхтэһиитэ бу олунньу ый 28 күннэриттэн кулун тутар иккис күнүгэр биһиги Уһук Илин Александр Иванов кэриэһигэр күрэхтэһии буолар. Ол онно сүрүннүүр күрэхтэһии буолла. Онон бу манна талыллыбыттар бу кэлэн нэдиэлэҕэ Алдаҥҥа баран дьарыктаныахтаахтар бу хамаандабыт. Дьэрэ, Уйусхан Анатольевич, эн билигин оҕолорго сүрүн тренер буолаҕын. Бу күрэхтэһиибит хайдах таһымнаах аастай, төһө үчүгэй оҕолор баалларый? Бу күрэхтэһии сүрүн туга отбор диэн буолар. Республикабытыгар бу Дальний Востокпут буолар күннэригэр бастакы иккис финалга тахсыбыт оҕолор сборныйга киирдилэр. Уонна бу бастакы иккис нүөмэрдэрбит туохха Алдаҥҥа бараннар билигин сбор ааһыктара. Ону таҥа тэҥэ манна куоракка эмиэ иккис сборбутун икки хайынныбыт диэххэ тоҕо тэргин билигин ОГЭ, ЕГЭ үөрэнэр оҕолорбут онус кылаас, уон биирис кылаастарбыт, уон тохсус кылаастарбыт кыайа барбаттар. Инньэ гынан бу Андрей Алексеевичтыын туохха главнай тренери кытта тэҥҥэ холбоһоммут юниордарбытын бэлэмниэхпит диэн быһаарыммыппыт. Ону бу хааламмыт 14 хонук Алдантан ураты манна хааламмыт эссе оҕолорбутун дьарыктыахпыт. Андрей Васильевич. Үтүө күннэр. Ото бу күрэхтэһии таһымын урукку сыллартан үрдээн иһэр диэн үөрэ көрдүбүт. Бары даҕаны ветераннар, кикбоксинг ветераннара, ыалдьааччылара бары оннук астан кэбитилэр. Биһи үлэбитигэр. Онон былаан атар инники үлэбитигэр өссө эрэх-турах санаалаах сылдьабыт. Онно Иннокентий Макаров Кеша Манна ханаан көрдөххө наһаа эрдэ барбыт эбит биһи кэккэбититтэн онон буллаан ото хомолтолоох огонон баран ото били кини аатын умнубакка илдьэ сылдьыахпыт диэн оттон бары бу түмсэн үлэлии сылдьарбыттан ото ханаабыкка көтөҕүллэр. Оннук уонна онто бу балта Ольга кэлэн бэйэтэ эмиэ көрөн уолаттарга балейдаан үчүгэй баай анаабытыгар оннук. Ира Ольга Васильевна аймахтар аттарыттан күрэхтэһии этэҥҥэ ааста уонна холобура Иннокентий Макаровтан биһиги киэн туттар киһибит бу кикбоксиҥҥа эмиэ элбэҕи оҥордоҕо дии элбэх ситиһиилэрдээх өссө да элбэҕи оҥоруон сөп этэ дии уонна биһиги аймахтар аттарыттан холобура кимиэхэ махталгытын тиэрдиэххитин баҕараҕыт. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, истээччилэр. Онтон бу күрэхтэһиибит биэнэ үһүс төгүлүн тыллар. Бастаан буллаана открытый турнир диэн этэһэп. Олтон уровня, конечно, кыра соҕус булла дии. Онтон дьэ быйыл бу быйылгы кэмҥэ былааҥҥа киирэн, графикка киирэн, уонна статуһа үрдээн, холобура биһи аймахтар бэйэбит олус диэн үөрэбит. Кеша, то миэхэ убайым Кеша булла дии. Аха, оннаттан норуокка биллэринэн холобура наар Иннокентий Васильевичтин кини ааттанан холобура бу кикбоксинг үс төгүллээх чемпиона буолбутугар бу ата суоҕун да буоллар холобура бу кини аатын үйэтитиигэ оттон биһи дьиэ кэргэн аймахтар бары үлэлэһэбит онон хаама улахан махталбыт диэн бу табаарыһыгар Николай Владимировичка олох бу быраатын курдук санаан илдьэ сылдьыбыт табаарыһа диэххэ онон бу кини олох биһигини даҕаны умуннарбакка диэххэ инник гыныахха сөп эбит диэн эмиэ бу биһиэхэ эмиэ идеялары быраҕаттаан бу холобура бу бүтүн уһугар первенство буолбутугар биһи бэйэбит наһаа үөрэбит. Кеша табаарыһа наһаа элбэх Саха сирин аҥара да буолуон сөп Россияҕа да бааллар Онуттан бу турниры сорохтор бу онлайн онон-манан ким тугу билбитинэн биһиэхэттэн эмиэ махтал тылларын этэллэр бу табаарыспыт үрдүк аатын уннубаккаҕа тиийдьэ сылдьаргытыгар диэн. Онно ити күрэхтэһии кэмигэр ким биир күн, ким икки күн, ким до конца бары кэлэн табаарыстара көрсөн бардылар. Бэйэм бу ийэлээх аҕам, эдьиийдэрим, убайдарым диэххэ ону көрөннөр оттон бу үөрэллэр оҕобутун өйдүүллэр эбит диэн. Оннуттан сылын аайы күрэхтэһэччи элбээн иһэрэ эмиэ наһаа үчүгэй. Холобура кикбоксинг ханнык эрэ кэмҥэ сүтэр, ханнык эрэ кэмҥэ күөгэйин кэлэр. Онуттан билигин мин көрдөхпүнэ инникитэ эрэллээх, хайдыылаах буолуон сөп диэн көрөбүн. Оннуттан былааннара үрдээх элбэх уолаттар дии. Аһа, былаан бөҕөлөөхтөр эбит, онуттан истэргэ наһаа үчүгэй. Аһа, ону баҕарыам этэ бу эдэр ыччаттарга кикбоксины холобура өйөөҥҥүт, дьарыктанаҥҥыт, бу Кеша ханнык эрэ кэмнэргэ чемпионат России буолуохтаах диэн эппитин бу хүрбэ биир сыллаахха толордубут дииллэр табаарыстара истэргэ эмиэ үчүгэй баҕайы. Азия оонньууларыгар хайаан да кикбоксинг киириэхтээх. Онно бу кикбоксиҥҥа күрэхтэспит оҕолор бу Азияҕа республика төрдүс миэстэҕэ таххыытыгар да өҥөлөрө сүрдээх элбэх диэн. Онон оттон бу кыра-кыралаан баҕа санаалара туолан иһэллэригэр оттон биһиги аймахтар сүрдээҕин диэн үөрэбит. Хас биирдии табаарыһыгар барытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Однокурсниктара да, одноклассниктара даҕаны. Ону уопсайынан табаарыһа наһаа элбэх. Онон чэ бу Нерюнгри куораттан эмиэ биир олох табаарыһа кэлэн барда. Эмиэ махтанан, күрэхтэһиигэ генеральный спонсор буолан, онон үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Оттон кырдьык Иннокентий Васильевич кылгас гынан баран олох чаҕылхай олоҕу олорон аастаҕа дии. Онон үс төгүллээх аан дойду чемпиона эттэххэ дөбөҥ. Олох кырдьык уһулуччу көрдөрүүлээх, эмиэ чаҕылхай киһи аата бу табаарыстара кинини саныылларын тухары, кини туһугар бу күрэхтэһии маннык курдук тэрээһиннэри ыыталларын тухары кини аата тыыннаах буолла дии. Дьэ, Иннокентий Васильевы ахтан санаан аһыахха дии. Холобура эдэр көлүөнэ үчүгэйдик билбэккэ да хаалбыта булуу, ону хайдара хырдатыаххайын. Дьэ, Николай. Онтон мин Иннокентий Васильевичтыын Дьылҕа Хаан ыйааҕынан диэххэ наада бииргэ үөрэммиппит. Онуттан бу аан бастаан биһиги Бу физкультурнай отделение үөрэнэр студеннар Томпоҕо, Мэҥэ Алдаҥҥа Саһыл дэриэбинэтигэр сылын аайы күһүн практика барар этибит. Ол онно аан бастаан билсэн, онтон ити 19 корпуска олорбуппут. Физкультурнайга үөрэнэр студеннар ол оннуттан билсэн, киниттэн бастан туран наһаа тэрээһиннээх этэ. Наһаа тэрээһиннээх киһиэхэ барытыгар көмөлөһөн, сүүрэн-көтөн, кыра уҥуохтааҕын көрбөккө диэххэ наада. Барытыгар сүүрэн-көтөн, тэрийсэн, уоннаттан бу спортан тохтоон баран бэйэтэ меценат быһыытынан, уоннаттан билин бары билэр Сатал диэн микрорайон баар, ол ону тэрийбитэ. Билигин 6 тыһыынча курдук киһи 2800 уһаайба бэриллэн онно дьиэ-уот туттан олоробут, олороллор. Уонна бу төрөөбүт улууһугар уонна бу кикбоксиҥҥа кини вице-президенинэн үлэлээбитэ. Онон бу кикбоксинг инники хайдарыгар уонна ити Ольга Васильевна эппитин курдук баҕа санаата бу Саха сиригэр кикбоксиҥҥа Россия күрэхтэһиитин ыытыахха наада уонна ити Дети Азии күрэхтэһиитин киллэриэххэ наада диэбитин отто биһи барытын толордубут. Онон инник кини инникини көрөн хардыылаан иһэр чаҕылхай кырдьык киһи этэ. Уонна ити однокурсниктара бу одноклассниктара барыларын усуйанан түмэн элбэх тэрээһиннэри, элбэх көмөлөрү оҥорон ити барытанньык көмөлөсүһэн, өйөссөн сылдьабыт. Сөп. Дьэрэ, Андрей Васильевич, аха. Иннокентий Васильевич туһунан. Иннокентий Васильевичтыын оһоҕуна Кеша, Макаров Кеша диэн боростуойдук бары бииргэ дьарыктампыт Николай Владимирович, Усхан Анатольевич, мин бары бииргэ биир хамаандаҕа тоҕуһун сылларга мин 93 сылтан хаалаабытым, кини онно уже баар этэ, уже эрчиллэ сылдьар этэ. Араас күрэхтэһиилэргэ бииргэ сылдьыппыт чемпионат мира, чемпионат Азии иҥин. Ону Кеша уола наар туох буолааччы яркая личность нууччалыы эттэххэ барыбыт элбэх буолуохпут бу команда улахан команда ону кини эбэһээт көстөр этэ эбэһээт иһиллэр этэ кини аһаҥата кини выделяйся гынар этэ манна как бэйэтин харизматынан тугунан дьон вниманиетын тардар этэ онно то киисэрэ да оннук этэ чалха баады киисээччи техничнэй баа буолааччы оннук то кинилиин биир ыйааһыҥҥа киисэртибит биэһэн биирдэр хаста этибит онон ото үчүгэйдик билэбин үчүгэйдик киисэрин бэйэм эппинэ хааммынан билбитим оннук күн аайы дьарыкка бииргэ паараа туран хайаан оннук онон на себе испытано диэбит курдук уонна ото аан дойдуга бастыырыгар иһин биһи бары үөрбүппүт аҕай үс саха Василий Павлов, Василий Васильевна, Иннокентий Макаров үһүөн аан дойду бастыыларыгар биһи олох сахалар туохпутун былаахпытын ааппытын хуорбутун өрө көтөхпүттэрэ аны биһи киэн туттан хаамай үчүгэй бириэмэлэрэ этэ дии саныыбын онно Усхан Анатольевич баар этэ иккис буолбута аан дойдуга онно эмиэ үчүгэй яркая история этэ диэн этэ онно кэнники тренер буолпар мин тоҕуһун этте сыллаахха тренерин хаалаабытым онно Николай Владимирович эмиэ тренердии сылдьар кэм этэ Элли Боотурга онно Кеша Хаандыгаттан Мэҥэ Алдантан дуу массыына ыҥыран ылан мантан куораттан Хунтаарга күрэхтэһэ барбыт оҕолору илдьэ март ыйга хаардаах этэ ити Ушканов Дима онно миэхэ дьарыктана сылдьар оскуола оҕото этэ ону ити кинилэри илдьэ барбыт УАЗик массыынанан хуол куһаҕан олох дьаабы Мэҥэ Алдантан массыына кэлэн Сунтаарга баран хуукканы быһайаннаан төттөрү таһырдьа үчүгэйдик күрэхтэһэн кэлбиппит ол киһи тэрийэн биһини түмэн илдьэ сылдьыбыта онтон тах били как били главный тренер буола сылдьыбыта хаһырыгар онтон вице-президент буолбута кини кикбоксинг хайдарыгар быстала суох бэйэтин тугун киллэрэр таай кылаатын. Оннук. Дьэрэ Уйусхан Анатольевич, элми элбэхтэ бииргэ дьарыктанан күрэхтэһэн кэллэҕин диэн. Иннокентий Макаров диэн аан бастаан бэйэтин биллэрбитэйин 92 сыллаахха ити ол иннинэ Эллэй Боотур диэн кулууп баар этэ. Манна кулууптар бааллар этэ. Илбис Хаан иһин диэн ити Николай Иванов киэнэ ити үс-түөрт кулууп баар этэ. Онтон Кеша хаҕалыырыгар ити Эллэй Боотурга хаҕалаабыта Артамонов Андрей Саха Боотур. Саха Боотур диэн Саха Боотурга. Саха Боотурдар ысхытыга дьарыктаналлар баһылаата. Онно зал зал даҕайаҕа этэ биһи улана ЕГУ залыгар дьарыктанар этибит Кот Сүр диэн спортклуб баар этэ онно Вот онно бастаан кэлэригэр кини сүрдээх техничнэй үчүгэй баайы техникалаах буолу кэлбитэ. Кинини бастаан спортсмен курдук көрбүтүм. Онтон бииргэ үөрэнэрбит үөрэнэн буолбуппут. Онно ол үөрэнэ сылдьан бэйэтэ мин уопсайынан Кешина киһи быһыытынан үөрэхтээх киһи быһыытынан ахтан ааһым этэ. Бу спорт өттүгэр эмиэ бу эппиттэрин курдук бары эттилэр. Биир сборнайга баар этибит. Кини киһи быһыытынан кырдьык ити чаҕылхай дьону кытта кэпсэтэрэ, дьону кытта биир уопсай тыл булара, ханнык баҕар киһини кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас курдук, эдэри кытта эдэр курдук диэбит курдук итинник кэпсэтэр этэ. Уонна бу ылан эттэххэ үөрэҕэр ынырык күүстээх наар били биэһинэн үөрэнэр этэ кини. Любой вопроска анатомия буоллун, история буоллун, кини барытын олох четко үчүгэй баатык эппиэттээн ити бу преподавателлэри ынырыктык сөхтөрөр этэ. Уонна атын дойдуга да тас дойдуга таҕыстахпытына даҕаны кини куруутун оҕолору манна манна барыахха итиннэ кэлиэххэ бу анны гыныахха итиннэ бу бу баар эбит ити баар эбит диэн үчүгэй баатык били хантан эрэ кини булан көрөн барыбытын манна манна сылдьыахпытын наада итиннэ барыахпытын наада диэн куруутун итинник туох курдук этэ били мотиватор курдук этэ ол иһин Кеша бэйэтэ ынырык бу чалхай этэргэ бу кикбоксиҥҥа Дети Азии хайдарыгар бу урут-уруккаттан бу оҕолор бу манна киисиэхтэ эссе биир тугу хаамай ынырык тугай манна хака иһэригэр чемпионат миэн оҥоруохха диэн кини туохта көрүүлээх этэ. Аан дойду чемпионатын хака иһэригэр оҥоруохпут оҥоруохха наада ону туруорсуохха наада инник олох улахан былааннардаах аны бастаан ити саралга хаталы тэрийэригэр ким да итэҕэйбэт этэ кинини хайдах голой туохта суох учаастагар хайдах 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 киһини диэн курдук көрсөлөр этэ а так билин көрөргө курдук ити хаталгыт хатал бэйэтэ улахан микрорайон буолан турар улахан деревья отыран итиннэ кини иһэр уу ылыахпытына скважина көрдүүр этэ туох оскуола туттарыан баҕарар этэ хатал хаталга детсад туттарыан баҕарар этэ, автобустары сырытынарыан баҕарар этэ. Итинник былаанан ырга элбэх этэ. Ону отто бу улаттар өттүнү хин биир халгахтар иэн эрэнэбит. Уонна бу Кеша эппитин курдук кини хаһан да туохтан даҕаны иҥнибэккэ этэргэ дылы барытын иннигин хоту били тугу глобальный баа толкуйдаах ынырык боростуой ба киһи курдук гынан баран ынырык улахан толкуйдаах киһи этэ биһи таспытыттан инник этэр мотиватор именно идеялары быраҕан биэрэр ити ынырык сүрдээх киһибит ол иһин билигин уолаттар эмиэ ханнык эрэ иннигэр суол турар буох маннык гыныаххай буох кеша бутон ор хайырды хадда эрэ бэһэ эмиэ идэлээхпит тохтоохпут давай кытаатаммыт ити сылбытын турбут сылбытыгар бары хотя бы түмсэн үлэлиэххэйэҥҥит итиннэ ити кеша билигин даҕаны суох да буоллар хаддар итиннэ биһиэхэ иннибитигэр суол туруора диир курдук. Онотон кырдьык кини эппитэ барыта туолан иһэр дии. Ол оттон кини инникини өтө көрөн дии. Ити барыта дириҥ толкуйтан тахсар буолар. Батта онон кини баҕанаата туолан туманна эмиэ Россия чемпионата буолла кикбоксинг аны буолана аан дойду чемпионата буоларын кэтэһэбит буолар. Ону табаарыстара балларын тухары кинилэр түмсүүлээх сылдьалларын тухары иһин бир туолан иһиэ була барыта. Дьэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, это бу Иннокентий Васильевич Макаров туһунан салгыы биһиги эмиэ биэриилэрбитигэр хайаан даҕаны кэпсиэхпит, салгыы кини аатын үйэтитэр үлэлэр туох буола туралларын эмиэ сырдатан иһиэхпит доҕоттор. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа бу күөх экраныгар эмиэ биэрии оҥоһуллан тахсыахтаах документальный киинэ курдук дии. Онну эмиэ оттон эһиги эмиэ интернет ситимнэригэр эмиэ ылан көрөөрүн. Манантон бастакы чааспыт түмүктэнэр. Ыҥырыбытын ылынан кэлбиккитигэр барҕа махтал. Билигин биэрибит иккис чааһыгар биһиги Дьулурҕан хаһыат туһунан кэпсиэхпит. Ханна да ыраатыман. Яра күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, биэрибит иккис чааһыгар биһиги Дьулурҕан хаһыат туһунан, спортивнай хаһыат туһунан кэпсэтэбит. Быйыл Дьулурҕан хаһыат 25 сыллаах үбүлүөйэ уонна кини сүрүн редактора Петр Семенович Павлов быйыл эмиэ үбүлүөйэ алтон сыллаах үбүлүөйэ. Онон былана бастан туран эҕэрдэлиибит Петр Семенович. Уонна бу Дьулурҕан хаһыаты төрүттээбит дьоннор манна кэлэн олор ол курдук Галина Алексеевна Бочкарева билигин булан Ил Түмэн хаһыат шеф-редактора, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Уонна бу Дьулурҕан хаһыаты төрүттээбит киһинэн буолар киниэхэ бастакы тылы биэрэбит. Галина Алексеевна, баһаалыста. Дорооболорун, ытыктабыллаах радионан истээччилэр. Оттон бу 1999 сыллаахха оччолорго хүрбэ алта сыланаа өттүгэр Михаил Пимович Николаев республикабыт бастакы президенэ саҥа информационнай аналитическай диэн иһитиннэрэр ырытар хаһыаттары тэрийэр тэрийбитэ. Ол олор ааттара республика бүттүүнэ вся республика диэн икки тылынан таххар, икки тус-туһунан хаһыат тэриллэр буолбута. Ону мин Мэҥэ Хаҥаласка Майа хаһыатыгар редакторынан үлэлии олордохпуна ыҥыран ылбыта. Уонна бу хаһыаттары салай диэн этиилээх тахсан өтөн биһи үлэлээн киирэн барбыппыт. Уонна бастакы хаһыаттарбыт 1999 сыллаахха балаҕан ыйыгар тахсыбыттара. Онно тахсаллар өттө Михаил Петрович миэхэ олох биир да кадры бу кинини үлэҕэ ыл, бу кинини туруор, маны кинини холбуйааччы оҥоһун диэн олох эппэтэҕэ. Инньэ гынан сүрдээх ыарахан этэ дьиҥэр, кадрдары көрдүүр. Биллэн туран ол кэмҥэ саха иһиригэр элбэх хаһыаттар бааллар этилэрэ этилэр. Уонна улахан республиканскай сүрүн хаһыаттарбыт Саха сирэ уонна Якутия хаһыаттар үлэлии турдахтара дии. Онтон мин бу как раз икки тылынан тахсар хаһыакка, ол аата нууччалыы суруйар уонна хахалы суруйар журналистары буламмын аттаран туруоруохтаах этим. Биллэн туран хүрдээх эппиэтинэстээх хаһыат этэ. Аннара хаһыаттар күн аайы тахсар хаһыаттар болохторуна биһиэнэ нэдиэлэҕэ биирдэ таххар уонна вот уратыта диэн ырытар хаһыат аналитическай буоллаҕа дии. Онон үрдээх улахан эппиэтинэстээх этэ. Инньэ гынан улаханнык толкуйга түспүтүм. Бастаан өссө аккаастана сылдьыбытым. Онтон тылын ылыннаран үлэҕэ кэлбитим уонна дьэ бу толкуйдуур буоллаҕым дии халайааччы быһыытынан генеральный директор, главный редактор диэн дуоһунастаах этим. Ону хахалыы хаһыаппар бу мин куруук оттон сөбүлээн ааҕар хахам иһирин гэр эдэр саас диэн хаһыат баарын билэр балам дии сыһыарыы. Ол иһин ханыыбын наһаа үчүгэйдик Уйбаан Петрович Сохнуска үлэлии сылдьар. Оҕо бөҕөнү, ыччат бөҕөнү тардаллар, араас мероприятие бөҕөнү ыыталлар. Ону ханааммын мин эмиэ биһиэхэ туох эрэ инник сыһыаргы наада эбит дьону эмискэ соһутар, интэриэһиргэтэр диэн этэргэ дылы түүннэри-күннэри толкуйдаатым. Уонна бу спортивнай хаһыат биһиэхэ наада хайаан даҕаны диэммин быһаарыыга кэллим. Эр дьоннор уолаттар ааҕалларын курдук биһиги республика тутун биллэн туран спортивный республика диэн бэйэбитин ааттанабыт. Ол иһин бу хаһыаты тэрийэргэ, сыһыарыыны тэрийэргэ ананным. Уонна Петр Семеновиһы бу Уус Алдан хаһыатыгар бииргэ үлэлээбит коллегабын, оттон олох фанат Балади спорт фанатын, хаама сылдьар энциклопедия диибин мин бот тустууга уонна коллекционер олох билэр киһим оҕом Балади инньэ гынан Петя үрдээх достойна үлэһит уол диэммин кинини бу үлэҕэ ыҥырдым уонна дьэ сахалыы хаһыаппытыгар маннык спортивнай сыһыарыы тахсарын наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн кэпсэттибит. Петя олох сөбүлэһэн конкурс ыыттыбыт. Хаһыаппытын ким туох ким диэн ааттыыбыт диэн. Дьулурҕан диэт, тоҕо дьулурҕан диэтигитий? Аха. Ону буоллаҕына конкурс биллэрдибит журналистарбытыгар, хахалы тыллаахтарбытыгар ону онуоха буоллаҕына ити Дьулурхан диэн этиини Геннадий Петрович Бичеряков киллэрбитэ. Геннадий Петрович эмиэ бу Дьулурхан хаһыакка кэриспэндиэнинэн ыҥырбытым сөп. Инньэ гынан Петя Петр Семенович уонна Геннадий Петрович иккиэн бу хаһыаты саҕалаабыттар. Ону ол конкурска ити Дьулурхан диэн аат наһаа сөбүлэппитэ. Бары хаха тыллаах журналистар мустан олорон кэпсэтии буолбута. Ону түмүк таһаарбыппыт элбэҕи тикирбитэ. Онтон бу Дьулурҕан диэн Дьулурҕа диэн балади. Онтон Дьулурха спорка наһаа үчүгэй барсараат диэн ону Дьулурхан диэн итинник эбэн биэрэн баран оччолортон баччааҥҥа дылы ити логотиппыт сылдьар. Аха, онон итинник хүрбэ биэс сылын хаһыат туолла. Биһиги республика бүттүүнэ вся республика икки хаһыаттар хомойуох иһин Михаил Ефимович Николаев үһүс болдьоҕор барбатаҕын кэнниттэн тохтоон хаалбыттара. Онтон бу Дьулурхан хаһыаппытын билиҥҥээҥи дылы Петр Семенович олох кырдьыга диэн эттэххэ суос-соҕотоҕун иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьарыгар мин бу хаһыат төрөппүт ийэтэ буоларын быһыытынан сүрдээҕин махтанабын, киэн туттабын. Уонна тобу республикаҕа билигин да биһиттэн хас да олимпийский чемпионнээх, спорт көрүҥэр араас күрэхтэһиилэри сыллата ыытар. Уонна Дети Азия эмиэ биһиги республикабыт саҕалаатаҕа дии. Ол барыта бара турар кэмигэр биһиэхэ бу саха сиригэр спортивнай туспа анал хаһыат нууччалыы да тыл сахалыы да тылынан суоҕуттан киһи санаарҕыыр, толкуйдатар. Ол иһин бу Петр Семенович Итахыдьар үлэтин мен үрдүктүк сыаналыыбын. Отон Петя Кирсиевала бэйэтэ. Дерек Петр Семенович, 99 сыл очолорго этэргэл интернет, юдиэлик, WhatsApp, ити туох диэн хуох. Де бары этэргэл хаһыаты кэтэһэллэр. Дэ ол дэ кэпсээр бастакы сылларгын. Дэ 99 сыл сыллаах. Бастакы дэ хаһыаттар таҕыстылар дьулурган хайдах этэй? Үтүө күнүнэн биһи ити Николай Хөпкөттүн ол хаҕанан наар спорт түмүктэрин, сонуннарын наар хаһыаттан бэчээттэн эрэ билэр этибит. Дьэ почтальон хаһан кэлэрин хаһыаты уурарын кэтэһэн, дьэ онно биһи билиилээх суруналыыстарбыт ол Иван Кычкин буоллун, Иван Ушницкай буоллун, Егор Неймохов буоллун, Вячеслав Степанов буоллун, кинилэр дьэ суруйууларын барытын олох сурунаан, ааҕан, кинилэр туохтарынан сырдатыыларынан биһиги улааппыппыт. Кырдьык ити Галина Алексеевна эппитин курдук Усаланнааҕы Ленинскэй тэрийээччи хаһыакка бииргэ үлэлээбиппит. Оннуттан баҕар билиэти көрбүтэ буолуо. Ол гынан баран дьоннор билигин ыйыталлар, бу бэҕэһээ холобура ыйыталлар, эн бу спортивнай журналисткын дииллэр. Ону дьигинэ мин журналист быһыытынан үлэбин улууска хаалаабытым. Онно эһи билэҕит ол хаҕанас бу улууска ханы баас бэчээккэ төрдүс балаһаҕа бэт кыра маннык колонка миэстэ бериллэр. Тоҕо диэн спортка наһаа улахан суолту маннык бериллибэт этэ. Ди ол иһин буоллаҕына оруобуна бу республика бүттүүнэ вся республика хаһыаты тэрийбит биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев бу тэрийбит хаһыатыгар оруобуна ол кэмҥэ Саха сиригэр спортка болҕомто наһаа күүскэ ууруллубута. Ити бастакы улахан спортка ситиһиилэр, ити Азия оҕолоро оонньуулар, ити барыта ити Михаил Ефимович барыта хаҕалаабыт туга дии. Ону балана дьэ 99 сыллаахха бу Галина Алексеевна миигин бу санантан ыҥырбытыгар мин дьиэ кэргэммин кытта көһөн дьэ көһөн кэлбитим. Уонна бастакы сылга биһиги ити Геннадий Петрович Бичерякоптыын 99 сыл балаҕан ыйыттан 2000 сылга диэри республика бүттүүнэ хаһыат иһинэн Дьулурхан диэн балаһанан нэдиэлэ аайы материаллары бэлэмнээн таһаарар этибит. Ити ити республика бүттүүнэ диэн сахалыытыгар. Онтон нууччалыытыгар была трамплин диэн эмиэ балаһалаах этибит. Онтон бүтүн эмиэ икки балаһан таһаарар этибит нэдиэлэҕэ. Итинник саҕаламмыта диэххэ сөп. Онтон дьэ ити бары билэҕит 2000 сылтан ыла мин бэйэм санаабар халалтабыт уонна ааҕааччылар хурутааччылар санааларыттан буолуо дьэ бу үчүгэй саҕалааһын эбит диэтэхтэрэ буолуо дии саныыбын ол иһин биһигини биһиэхэ итэҕэл биэрэннэр 2000 сыл 94 күнүттэн ол балаһабыт аны түөрт балаһанан бэйэтэ сыһырыы буолан тахсарыгар биһиэхэ көҥүл биэрбиттэрэ кыах биэрбиттэрэ дьэ онтон ыла этэргэ дылы ол 94 сыл 94 күнэ 2000 сылтан Дьулурхан билиҥээҥҥэ диэри түөрт балаһанан хаһыаттарга сыһыарыы быһыытынан тахса турар. Аны буллаҕына Дьулурхан сыһыарыы саха эрэ хаһыакка өр кэмҥэ тахса сылдьыбыта. Ол кэнтэн уларыйа сылдьыбыта дии. Итиннэ түгэннэр куорат таҕа. Итинник түгэннэр Дьулурхан буллаҕына ити сүбэ биэс сылы быһа тахха турбута диибит. Дьулурхан аан бастаан тахсыбыт хаһыата тибилэргэ курдук республика бүттүүнэ вся республика. Онно икки сыл үлэлээппит. Онтон Саха сирэ хаһыакка 2002 сылтан 2017 сылга диэри тахсыбыта. 15 сыл. Итиннэ мин эбэм биэрим эрэ Петя. Биһиги республика бүттүүнэ вся республикабыт ити хабыллар буолла диэтим дии. Ол ол кэмҥэ баланна биллэн туран бу хаһыаты эмиэ төрүттээбит киһи кадр бөҕөнү онтон-мантан ыҥыран аҕалталаабытым Нерюнгриттэн тиийэ оройуоннартан Олору буоллаҕына үлэлэрин булларыахтаах буоллаҕым диэн санаалаах этим. Онно бары да талааннаах, киһи астынар, үчүгэй бөрүөлээх, сытыы бөрүөлээх суруналыыстар буоллаҕа дии. Ол иһин мин бу хаха хаһыатыгар халгы үлэлиэхтэрин наада диэммин Наталья Ивановна Харлампьева ол кэмҥэ Саха сирэ хаһыат главнай редактор этэ. Инньэ гынан Наталья Ивановнаҕа барар санааланным. Ол гынан баран бөҕөх буолар инниттэн Михаил Егорович Друзьяновы ыҥырдым. Аха, кини биһиэхэ көмөлөһөөччү этэ. Спортивнай хаһыаппытыгар эмиэ ол иһин Михаил Ефимович Друзьяновтыын иккиэн Наталья Ивановнаҕа киирдибит. Онно мин Наталья Ивановна испииһэктээх бардым. Сэттэ киһибин испииһэктээн бараммын бу үчүгэйкээн суруналыыстар талааннаах, сытыы бөрүөлээх, инникитин кэскиллээх дьоннор баһаалыста кинилэри үлэҕэ ыл уонна бу Дьулурхан спортивнай хаһыат туохха наадалааҕын быһааран биэрдим. Били эдэр саас эһиэнэ ыччаты кытта үлэҕэ бу спортивнай эр дьону тардыаххыт хаһыакка сүрдээх интэриэһинэй элбэх ааҕааччылаах диэмин Наталья Ивановнаҕа тиэнинник кэпсэппиппэр Наталья Ивановна сөбүлэһэн биһиги бу сыһыарыыбытын ылан Саха сирин иһинэн дьэ сыһыарыы оҥорон Петялаах Геннадий Бичирээкэп иккиэн ити хаһыакка көспүттэрэ. Кинилэри, кинилэри таһынан өссө биэс үлэһиппит саха сиригэр киирбиттэрэ. Наһаа үчүгэй өйдүүбүн олох биһиэми кэтэһэртибит олох эдэр хаас ону дьулурҕан сыһырыылары олох хайаан даҕаны айыахтаахпыт диэн дии. Бүгүн туһуруйбуттара бу диэн киһи кэтэһэр хаһыата этэ. Онтон булланы кэлин буллаҕына ити холобура саха бэчээккэ да барар киин куоракка да дии. Онтон билигин забота арчы Дьэ, хаһааҥҥыттан Виктор Викторович, билигин Забота Арчы хаһыат бас эрэдээктэрэ биһиэхэ кэлэн олорор Виктор Викторович Эверстап. Дьэ, Виктор Викторович, эн эмиэ хотунан эмиэ үлэлээн, опыт ылан кэлэн бу Забота Арчы хаһыакка билигин сүрүн редакторынан үлэлии дьаан, онно дьэ бу Дьулурҕан хаһыаты хаһааҥҥыттан дьэ бэйэҕитигэр ыллыытый? Отон ити историятын наһаа үчүгэйдик кэпсээн испитэ. Ону Мин бэйэм да интэриэһиргээтим. Кыратык онон кылгастык ким эмиэ ити туһунан кылгастык санаатын этэн кээһэрэ буоллар. Петр. Петр Семенович, аха. Де ити эттин ди саха эриттен бүттүбүт дет онто ханна ханна бардыгыты. Аха. Итини наһаа бартын сиһилии кэпсиирин уһун билэн ити холобура маннык ол мин буоллаҕына икки тыһыынча уһааттаахлаахха бэчээк биһиги Саха сирэ хаһыат иһигэр элбэх уларыылар тахсыбыттара. Ол уларыйыы буолан биир түгэнэ буолан бу эдэр сааһы уонна дьулурханы бу сыһырылары ыйга биирдэ таһаарабыт диэн. Уларыылар киирэ сылдьыбыттара. Онно мин онуоха диэри нэдиэлэ аайы тахха турбут хаһыатым мин онно сөбүлэспэккэбин. Бу дьулурхан нэдиэлэ аайы таххыахтаах диэммин киин куорат хаһыакка көспүтүм. Онно ол бастатан туран киин куорат хаһыат салалтатыгар редакторыгар Александр Прокопьевка сүрдээҕин миигин ылбытыгар махтанабын куруук. Онтон дьэ 2020 сыллаахтан мин бу Саха печать тэрилтэтигэр кэлэммин Саботааччы хаһыат иһинэн билигин хаһыаттахха турар. Сөп, дьэ эйиэхэ кэллим. Мин оттон бу былырыыҥҥаттан март ыйга биир сылым буолар. Заботаарчы хаһыакка главнай редакторынан үлэлии сылдьабын. Оттон ол иннинэ Кэбээйи улууһугар Дабаан уонна Кэбээйский вестник диэн хаһыаттарга оттон тоҕус сыл үлэлээбитим. Бу Петр Семеновичтыын мин оттон Саха сирэ хаһыакка уонтан тахха сыл фотокорреспонденынан үлэлээбитим. Ол кэмнэргэ бу Дьулурҕаны кытта бииргэ сүрдээх элбэх күрэхтэһиилэргэ бу республиканскай да, российскай даҕаны туохтаах таһымнаах күрэхтэһиилэргэ сүрдээх элбэхтик киэн бииргэ сылдьан үлэлээппит. Оннуттан мин бу Дьулурхан хаһыат бу улахан спартакиадалар, улахан күрэхтэһиилэр, били Дети Азии буоллаҕына киэһэ 11, 12 хаҕына материалларбытын аҕалан туттарар этибит закрытиеҕа, открытиеҕа. Онно хаһан да ким даҕаны улаханнык бу өлүү быһынныбыт үлэ чааһын таһынан эбэтэр өрөбүл күн диэбэт этибит. Олох аҕыламмыт бу хайаан даҕаны наада, дьоҥҥо наада, историяҕа наада бу летопись буолан хаалар диэн бука бары өйдүүр этибит. Онуттан сүрдээх үчүгэй маннык туох спортивнай журналистар уопсайынан позитивнай баһаайдьаннар. Ону маны тугу кэпсэппэттэр, наар үлэлээбит киһи хайдах гынан бириэмэтигэр бу материаллары туттарбыт киһи диэн оннук үлэлээн-хамнаан оттон бу дьулурҕан хаһыат уруккаттан бэйэтин аатын курдук үлэлээн кэлбитэ. Оннуттан билигин бу завод арчы хаһыакка кэлэн бараммын бу дьулурҕан сыһыарыы биһиэхэ баарыттан үрдээҕин бэйэм астынабын. Ханна да сырыттахха дьулурҕан хаһыаты дьон сүрдээҕин сэҥээрэр. Били Былырыын кэлээт даҕаны хаста санаторийга сылдьыбыппыт, кырдьаҕастары кытта көрсүһэбит, ыччаттары кытта көрсүһэбит. Онно дьулурҕан сыһыарыы бу завод арчы иһинэн баарын дьон иһиттэҕинэ, биллэҕинэ сүрдээҕин сэҥээрэр. Уонна оттон бэйэбит хаһыппыт туһунан олох кылгастык эттэхпитинэ, биһи бу дьулурҕан сыһыарыыбыт хас нүөмэрбит аһайтаххар. Ону тэҥэ биһиэхэ ветеран сыһыарыы баар, госуслуги сыһыарыы баар, олор буоллаҕына чередуйдууллар. Биир нэдиэлэ ветеран таххар, иккис нэдиэлэҕэ госуслуги. Онтон буоллаҕына туохпут бу икки нэдиэлэҕэ хаһыаппыт таххар буоллаҕына нэдиэлэ ахсын бу дьулурҕан сыһыарыыбыт тахса турар. Онон оттон дьулурҕан сыһыарыыны биһиги хаһыаппыт бу генеральный директора Нюргуяна Михайловна Стручкова үрдээҕин өйүүр уонна уопсайынан Саха бэчээт бу дьулурҕан да сыһыарыылаахпыт быйылгаттан Байанай сурунаал баар буолла. Онон бу республикаҕа сахалыы тыллаах бу хаһыат хаһыат быһыытынан соҕотох хаһыат буолла спортивнай хаһыат быһыытынан бэйэтин оруолун үрдээх күүскэ сөптөөхтүк толорон иһэр диэн биһи үрдээҕин астынабыт. Күндүстээччилэр, күндү көрөөччүлэр, билигин биһи кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ салгыы дьулурҕан хаһыат туһунан салгыы кэпсэтиэхпит ханна да ыраатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Биһиги аҕыс эфиргэ үлэлиибит. Бүгүн биһиги дьэ биэрибит иккис аҥарыгар дьэ Дьулурҕан хаһыат үбэ 5 сыллаах үбүлүөйүн туһунан кэпсэтэ олоробут. Дьэ Петр Семенович, аны Дьулурҕан хаһыат билигин хаһыат эрэ быһыытынан буолбакка, аныгы кэм тэтиминэн аны туохха интернет ситимигэр тахсар буолбут. Ол туһунан сырдатыан дуо? Дьэ, кырдьык ааҕааччылар, спорду таптааччылар билэ сылдьаргыт курдук биһи дьулурхан сыһарыыбыт ити Забота Арчы хаһыат иһинэн ыйга иккитэ таххар. Ону аны мин астымаппын. Хаһыат быһыытынан сэ. Ол гынан баран биһиги хаһыаппыт буоллаҕына сайтаах. Ол иһин буолан мин дьоҥҥо этэбин. Дьулукхан хас күн аайы биир өрөбүлэ таххар дьимин. Хас күн аайы таххар дьимин. Ол аата мин кинилэргэ оонньоон этэр булам. Электронный электронный вариант буолла дии. Ата кумааҕы вариана буоллаҕына ол ыйга иккитэ. Дьулукхан биир да күн өрөөбөт дьимин этте. Күҥҥэ иккитэ үстэ хайаан даҕаны материал турар. Киэһэ били дьуусту курдук э. Ата сайт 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 диэн үчүгэй. Гынан баран сайт Адьанан хаалын эмиэ сөп. Мин бастакы сайтым адьаммытыгар сүрдээх хомойобун ынырыгылах элбэх материаллаах историческай архыыбынай материаллардаах этим. Ону туһанааннах онтугам илиибэр билин хуох. Онун эмиэ кутталлардаах. Оттон ол иһин була мин этэбин. Кумааҕы хаһыат бу үйэлээх. Бу кумааҕы хаһыат буллаҕына этэргэ дылы Москваҕа тиийэ архыыптарга библиотекаларга барыларыгар тиийэн тиһиллэн, ууруллан үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран иһэр. Онон буоллаҕа бу кумааҕы хаһыакка тахсыы буолан баран бу официальный республикатааҕы хаһыат правительство хаһыатын иһинэн таххар бу сүрдээх улахан суолталаах диэн этэбин. Себеп ону таһынан биһиги ити Дьулукхан бэйэтэ сайтаах диэтим, ол сайтан үлэлээбитэ уонча сыл буолла. Ону бэйэм барытын сүрүннүүбүн. Ону таһынан бу Забота Арчы хаһыат иһинэн эмиэ Дьулурхан диэн сайт бар. Сайт сайтка рубрика бар. Онон буоллаҕына Дьулурхан икки сайтка иккиэннэригэр информацияны ыытар диэн этиэхпин баҕарабын. Ону таһынан буоллаҕына билиҥҥи аныгы үйэҕэ үйэ тэтимигэр олорсон сайдыытыгар олорсоммут YouTube каналлаахпыт. Онно ити күрэхтэһиилэргэ сылдьыбыт туох баар улахан суолталаах уонна үйэлээх үчүгэй диэбит видеоларбытын онно барытын тиһэммит эмиэ аркыптаан ууруна сылдьыбыт. Онно YouTube каналбытыгар тыһынча подпискалаахпыт, оттон тира саайпытыгар сүрүннээн күрэхтэһии күннэригэр өгөн ити тустуу күнүгэр сүрүннээн үстүү тыһынча игин киһи киирэн көрөөччү. Аттан атаак ылан көрдөххө күҥҥэ бес сүүстүү киһи киирэн көрөр. Уонна олана мана диэтэххэ туох ити наар мин эрэ курдук этте. Оннук буолбатах Дьулурхан хара бастакыттан мин бу юбилейдаах түгэнинэн туһаммын хайаан даҕаны этиэхпин наада. Дьулурхан хара бастаан тахсаҕыттан ити инники этиллибитин курдук Геннадий Бичеряков тыын иккиэн саҕалаабыппыт. Ону таһынан Дьулурхаҥҥа бу 25 сыл устатыгар үлэлээбиттэрэ биллиилээх суруналыыс уонна суруйааччы Степан Никентьевич Юмшанов. Ону таһынан Людмила Попова үллээбитэ, Айтана Аммосова үллээбитэ, Виктория Бестинова, Федотова үллээбиттэрэ. Дьэ ити итилэр бары бу үлэ хайдаҕын барбыттара уонна ол үөрүйэҕин ылынаннар билигин республикаҕа биллэр бэйэлэрэ журналистар билигин үлэлии сылдьар сырдатыы эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьоннор диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп. Лера Галина Алексеевна, эн Дьулурҕан хаһыаты төрүттээбит киһи быһыытынан дьэ быйыл үбүлүөйдээх туох тэрээһиннэр буолалларый? Аха, Дьулурҕан. Бу олунньу 14 күнүгэр биһиги хаһыаппыт сүрбэ биэс сылын уонна Петр Семенович бэйэтэ 60 сааһын бэлиэтиир тэрээһини ыытаары олоробут. Анал тэрийэр комитет үлэлии сылдьар. Мин бу тэрээһини ыытарбытыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут Саха бэчээт дьаһалтатыгар улаханнык махтанабын. Уонна оттон тэрээһиммитигэр биллэн туран бу этиллибитин курдук Петр Семенович журналистика эйгэтигэр үлэлээбитэ 42 сыл буолла. Кини 1983 сыллаахха мин 81 сыллаахха кэлбит буоллахпына кини 1983 сыллаахха Ленинскэй тэрийээччи хаһыакка фотокорреспонденынан аан бастаан үлэлии кэлбитэ. Кини фотограф этэ. Анал идэлээх Уфатааҕы училищены бүтэрэн анал фотограф идэлээх уол үлэлии кэлбитэ. Онтон уһун кэмҥэ фотографынан үлэлээбитэ. Оннуттан биллэн туран ол хаҕана спортивнай журналист диэн оройуон хаһыатыгар дуоһунас бэриллибэт буолла дибат быкаайыктык хоруйар этибит диирин курдук ол иһин була биллэн туран кини ханнык бары журналист курдук бары эйгэни бартын хабан хоруйар журналист корреспондент этэ инньэ гынан бу Петр Семенович балтуон сааһын туоларыгар кини республикаҕа биллиилээх спортивнай журналист бэттээхэй талааннаах фотограф уонна коллекционер ол быһыытынан уонна оттон эппитим курдук бэриниилээхтик Инник киһи аҕыйах буола. Баара дуһуоҕу да өссө бу хас сыл устата буолла диэтибит хүрбэ биэс сыл устата Петр Семенович Павлов Дьулурхан хаһыаты бэйэтэ потом, конечно, иилээн-саҕалаан, салайан таһааран олордоҕо дии дьиҥэр. Ону кини үрдээх скромнай киһи ол иһин итинник этэр, дьиҥинэн олох бу бэйэтин күүһүнэн, баҕа санаатынан таһаара олорор. Онон буоллаҕына кини юбилейин уонна хаһыат юбилейин ити эппитим курдук бу олунньу 14 күнүгэр республикатааҕы бэчээт дьиэтигэр медиацентрга бэлиэтиибит. Онно бастатан туран кини ол фотограф быһыытын быһыытынан үлэтин, корреспондент быһыытынан үлэтин, коллекционер быһыытынан көрдөрөбүт. Уонна биллэн туран бу Дьулурхан хаһыатын көрдөрөр кэпсиир улахан быыстапка туруохтаах. Бэчээт дьиэтигэр ити саха журналистикатын музейа баар үһүс этээскэ. Онно билигин эмиэ атын быыстапкалар тураллар. Ону уларытаммыт бу билигин Петр Семенович улахан быыстапката туруохтаах. Онон бу тэрээһиммитигэр быыстапканы көрүүттэн саҕалыахпыт. Онно биллэн туран элбэх кини активтара кэлиэхтэрэ кыттыыны ылыахтара республика спортсменнара, бэчээт эйгэтин салалтата кэлэннэр кыттыахтара, эҕэрдэлиэхтэрэ. Онуттан мин саныахпар бу тэрээһининэн сибээстээн элбэх баҕа санаа этиллэрэ буолуо дии саныыбын. Ити спортивнай хахаһирэ инники сайдыытыгар кэскиллээх кэпсэтиилэр буолуохтара диэн эмиэ эрэнэбин. Сөп. Виктор Викторович, оттон бу Забота Арчы хаһыат эмиэ билигин сайттаах. Ити туһунан. Оттон биһи хаһыаппыт сайта былырыыҥҥаттан оттон күүскэ үлэлээн эрэбит. Итиннинэ телеграм-каналга үлэлэһэр этибит. Онтон сайтка билигин биһиэхэ бу сүрүн темабыт биллэн туран бу дьиэ кэргэни барытын интэриэһиргэтэр сайт буолуохтаах диэн. Онно бу дьулурҕаммыт эмиэ рубрика быһыытынан киирэ сылдьар. Ол иһин кини Петр Семенович эппитин курдук улахан мероприятиелар, күрэхтэһиилэр буоллахтарына араас сибиэһэйдии бу дьуһурнайдыыр күн игин диэн буолбакка араас сибиэһэйдии бу матырыйаалы таһааран иһэр. Онон биһи саайпытыгар оттон төһө да саҥа сайт буоллар иһин дьоннор интэриэһиргээн киирэллэр. Оннуттан биһи инники өттүгэр дөссө эдэр дьону булан үчүгэй үлэлиир эрчимнээх киһи баар буоллаҕына бэйэбитигэр ыламмыт тэҥҥэ үлэлэппит киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Ону тэҥэ бу Петр Семенович урукку кэмҥэ бэйэтэ фотокорреспонденынан олох тииҥнээх фотокорочкалаах фотокорреспонденынан үлэлээбит киһи буолан биһи сүрдээҕин биир тылы булабыт. Бу хаартыска боппуруоһа буоллун, Хаһыат хаһыакка хаартыскалар хайда бэриллибиттэрэ буоллун, итини барытын хүрдээҕин Петр Семенович суолта уурарыттан мин бэйэм редактор быһыытынан хүрдээҕин астынабын. Уонна этиэм этэ, бу улууска үлэлии сырыттахха киһи сүрдээҕин ыарырҕатар эбит ити хаартыска боппуруоһугар. Тоҕо диэтэххэ, билигин дьоҥҥо барытыгар фотоаппараттаах сылдьар илиитигэр. Уонна хаартыскаҕа буолтаны биэрбэттэр. Мээнэ ылан лаһырҕатан биһэллэр, репортажнай кадр диэн почти уһуоҕун тэҥэ. Улары утары турар дьону дьэ хараҥа баҕайыга хайдах фонун да көрбөккө, тугун да көрбөккө мээнэ ылан лаһырҕатан бара ыыталлар уонна тоҕо ити хаартыскам таххыбатай диэн. Эбэтэр ол хаартыска таххыбыта туоҕа да көстүбэт. Оннук хаартыска хаһыкка наһаа элбээтэ кэнники кэмҥэ. Просто мээнэ ылан түһэрэллэр уонна хаартыска баар дииллэр. Биһи үөрэ-көтө хаартыскаҕа миэстэ уурабыт, онтукпут олох хап-хара эбэтэр олох ханна да кыайан киһи туруорбат хаартыската курдук кэлэр. Сөп. Петр Семенович, онтон дьэ эн эмиэ урукку баҕа санаан эмиэ быйыл тулуох курдук эбит дии. Холобур, күрэхтэһии дьулурҕан аатынан дьэ күрэхтэһии буолар эбит. Ону сэргии иһиттим, ити туһунан кэпсээр дьэ. Эн бэйэм эмиэ тустубут киһи буолан, онно чуолаан дьэ тустууну дьэ олох үчүгэйдик ырытаҕын, ону дэбби үөрэтэҕин, элбэх кинигэлэри кинигэ боҕо таһаарбытын. Онтон дьэ быырыга дьэ бэйэн этэргэ дылы дьулурҕанын аатынан күрэхтэһии буолар эбит аан бастакытын аха эрэ. Юбилей тэрээһинигэр эмискэ бастакы мунньахпытыгар инник этии киирэн кэлбитэ. Олох ол туһунан эрэ түһээбэккэ сырыттахпытына хайдах эрэ бу Борис Павлов хайдах эрэ бу уон түөттээх тэрээһиммитин бөрөөтөхпүтүнэ кыйдахпытына үрдүк таһымнаахтык ыыттахпытына диэн бэйэбит сыаллаах ырыттахпытына өссө биитин итинник этии киирэн кэлбитэ. Ону биһиги ылыммыппыт уонна үлэни саҕалаатыбыт. Ол курдук олун Кулун тутар. Кулун тутар ортотугар Бороҕоҥҥо хаҥа үлэҕэ киллэриллибит Николай Николаевич Тарскай аатынан спортивнай комплекска оҕолорго көҥүл тустууга дьулурхан бирииһигэр күрэхтэһии ыытаары сылдьабыт. Уон ыйааһыҥҥа. Бастакы хаҕылыыр оҕолорго анаан. Дьэ онно билигин биһиги анал хамыыһыйа тэрийэммит бириистэри игин кимнээх хайтах олохтуохтаахтарын уоса уот тэрээһиҥҥэ үлэбитин хаҕалаатыбыт диэххэ сөп. Анал хамыыһыйа бар. Бу Галина Алексеевна халайааччылаах. Ону күрэхтэһии аны ол уон түөттээх тэрээһиммит кэнниттэн ол Дьулурхан бирииһигэр көҥүл тустууга күрэхтэһиини дойдубутугар дойдубутугар бароҥҥа тахсабыт диye. Дойдубутугар бароҥҥа таххан. Онон киһи улаханнык билигин буолары буола илигэ эппэт. Ону дьэ үчүгэйдик таһымнаахтык буоллаҕына, баҕар бу күрэхтэһии сыл аайы ыытыллар да күрэхтэһии буолан хаалыан эмиэ сөп диэн. Мин оттон ол бэйэм оҕо хааһым туга буоллаай. Бэйэм туста сылдьыбытым, мигин ол иһин оҕолорго ыытыахха диэн. Чуолаан ити бастаан саҕалыыр оҕолорго. Синник. Оннук бастаан саҕалыыр оҕолорго этэргэ үйэ тухары умнуллубат туох хаалар буллаа дебат өйдөбүл. Ол иһин бу онно хаһыат эмиэ холобура бу холобура халгыы хайдарыгар эмиэ төһүү күүс буолуо этэ буолла. Бары Дьулурхан диэн хаһыат баарын билиэхтэрэ этэ буолла оҕолор спортивный. Бары билиэхтэрэ этэ онно халгыы үйэ тухары ханыы дьаллар буолла Дьулурхан хаһыат туһунан. Сөп. Аха. Уонна Дьулурхан хаһыат кэлиҥҥи кэмҥэ төһө уларыйда дьаһаныгыный? Холобура Аттан ити син ис хоһооно. Хөпкө таҕан олох хөпкө таҕан. Бу иннинэ биһи Саха сиригэр уонна республика бүттүүнүтэ үлэлиирбитигэр хаһыат тутула олох атын этэ. Биһи күрэхтэһиилэри тоҕо диэн онно хаһыатын балаан нэдиэлэ аайы таххар. Онно биһи сүрүннээн бу ааспыт нэдиэлэҕэ ыытыллыбыт күрэхтэһиилэри дьоннор санааларын игин таһаарар этибит. Тэ сүрүннээн ол күрэхтэһиилэр ити түһүлгэ дуораана диэн рубриканан тахар этилэр. Билигин бала олох оннук буолбатах. Биһиэхэ билигин ол иһин мааҕыттан этэбин дии. Дьулуххан күн аайы тахха турар. Күн аайы буолар событияны биһиги сайтка таһарбыт. Сойбакка. Ол хаһыат хаһан таххарын кэтэһиннэрбэккэ. Билигин балана олох быһа эттэххэ, билигин биһи таһара хаһыппыт сурунаал курдук. Манна биһи үйэлээҕи таһарабыт. Биһи манна Саха сирин спордун историята таххар. Уонна Саха сирин урукку кэмҥэ биллиилээх спортсменнара, тренердэрэ кинилэр тустарынан били төрөөбүт күннэригэр игин тура бэлиэ түгэннэригэр игин түбэһиннэрэн оннук басынан бу маны дьулурханы билигин этэргэ дылы история страницатын оҥоро сатыыбыт. Тоҕо диэн барыта ууруларын быһыытынан. Ол быыһыгар бу хайаан даҕаны бу кэлбитин быһыытынан бу эмиэ туох баллаах холобур ааспыт сыллааҕы бастыҥ спортсменнары бастакы сирэйбитэ таһаарарбыт бу хаһан даҕаны кэһиллибэт туох форма. Хаан даҕаны ол ата Дьулухханы Дьулу эһи билин библиотека барыаххыт ханнык сыллаахха ханнык спортсмен уон иһигэр бастыҥ киирбитэ Дьулухханга барыта бу сүбэ 5 сыл тухары таххан кэллэ. Онон холобура история страницата диэххэ сөп. Саха сирин спорда барыта бу манна хуруллан иһэр. Очона холобура хүрбэ таһылынан ылан көрдөхпүнэ уон таһылынан ылан көрдөхпүнэ биир интэриэһинэй була ааҕарга. Сүүс таһылынан интэриэһинэй буолар. Ыйга иккитэ таххарын быһыытынан били холобура биһи бу хаһыаппытыгар да бу ааспыт өрүлгө бу күрэхтэһиини манна хуруйан таһаардахпытына дьон кими кими хайдах кыйбытын тустубутун хайдах албастаабытын игин бартын ону сиһилии хуруйдахпытына ол буоллаҕына ол сойон хаалар сойон хаалар буолла эн суруналыст киһи өйдөөтүн тута хэпте ол иһин биһи манна оннук гына тааппыт били түргэн хонуну тиэрдии хаһыата буолбатах. Аны били интернет ситиминэн барда кэлэ турар. Кэлэ турар. Биһи барда кэлэ быйын хурьябыт. Тута тута буолбут бүгүн буолбут бүгүн киэһэ кэллибит отчуот курдук оҥоробут холобура сайт үлэтин оннук буоллай. Бэйэм билэн аны телеграм каналлаахпыт. Телеграм каналбытыгар самый оперативный фонна бартонна бараллар. Видеолар билигин бары дьоннор хатыыллар, бары телефоннаахтар, билигин били билигин буолбуту биир минутунан таһаарыахпын сөп. Дьэ биримэбит тигинэн тиийэн кэллэ. Аха. Петр Семенович, Галина Алексеевна, Виктор Викторович, это бу үбүлүйдээх тэрээһиннэргит барыта, этэргит санаа хоту барыта табыллан үрдүк таһымнаахтык астынар. Уонна өссө өссө төгүл эҕэрдэлиибит бу Дьулурҕан хаһыат 25 сыллаах үбүлүйүнэн уонна Петр Семенович эйигин чуолаан алтон саастаах үбүлүйгүнэн. Дэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр манан биэрибит түмүктэнэр. Аныска пииргэ меманды курдук интэриэһинэй ыалдьыттаран ырыахпыт. Уонна чөл доруобай.